Ya no aguantamos más, por eso llegan las finalidades. Hola amigos de YouTube. Hola amigos de YouTube. Hoy vamos a hacer un avión de plastilina. Primero escojan el color. Yo escogí este. Y ahora corten una parte así. Y otro igual. Y ahora hagan esto. Como mujer política, Esto. ¿sí les hizo daño que Roxana Y Valencia fuera la primera así. presidenta de la República? Claro. Lo otro igual. Y también en Cancerro. Te voy a decir una cosa, yo soy la primera mujer en toda la historia en el departamento de Corten Jutiapa. Por esto primera vez Jutiapa lleva hasta al que Congreso quede de la República a una mujer así. por ser un departamento eminentemente y corten este personajito pero así. yo llego y les hablo con la verdad. Y ahora Ellos me dicen hagan la esta figura parte, de vicepresidenta. esta parte hasta que quede así, pero más grande así. Luego En mi departamento soy una persona muy reconocida y saben que soy de un carácter fuerte, pero soy una mujer justa. Amo lo justo, por eso soy jurista, por eso me gusta el estudio del derecho y por hasta eso que me encanta quede ser parlamentario. Chino, llegamos a la entrevista. así. Llegamos al final de la entrevista y no nos Y pegó. pónganle esta parte así. A ustedes chicos, a ustedes, gracias por la invitación, de verdad. Siempre te venía sin olvidarme que cuando tengan éxito, vamos a comercial. Sí. No. Y pónganlo así Chino. hasta que quede así. Luego pongan esto. Por favor, no se enoje. Gordo, ¿y no se todavía trabaja acá? Pues mira, yo creo que sí. A la nota la vez pasada. Se fue a tomar agua. Yo no critico eso, ya ves que venía así, pero sí estaba un poco cansado. Así. Mira, ¿sabes qué? Lo voy a llamar. Pónganlo Está así. sonando. Luego hagan el Hola, ¿cómo personajito estás tú? Joseph, que ¿cómo estás? ¿Todo bien? ¿Qué onda, así. Joseph? Aquí estamos con el Chino. Mucho gusto, Chino, ¿cómo estás? ¿Todo bien? Nada, ¿dónde andas? Estamos preparando una pequeña videoconferencia con alguien muy especial. Vamos a ver si ya está listo para que ustedes lo puedan transmitir ahí. Vamos a ver. ¿Otra vez Otto Pérez? No es Otto Pérez. Y ya tenemos los grabados. Tienen cómo transmitir adentro, pero es alguien que le encanta. Pero el los Facebook. amigos, Es alguien que le encanta esto. me faltó un a hacer. detallito. Alcalde de Netobrán, mucho gusto. Me pregunta, ¿te has preparado para hacer Twister o Facebook Physique? Ya está. Hacer un video en vivo y poderles explicar a ustedes, porque a veces los Adiós artículos, amigos de YouTube. se redactan, no son del todo claros.